Anthu masiku ano akuopsa kuposa mkango wakutchire. Koma kuphedwa mpaka na munthu kumuyika pampani kuchatichitira nyama kuti ufuna kuchepa moto nzodabwitsa. Zina zomwe akuchita anthu ndi zinthu zodabwitsa zoti ukazimva wekha kupukusa mutu upanda mnyanga. Kumulanje kwachitika nkhani yodabwitsa kwambiri, nkhani yobweretsa siziya yopukusitsa mutu wopanda nyanga, kumeneko ndithu mzimayi wina waphedwa. Kodi dziko lino likulowera kuti? Kodi tafika pomapanga zinthu ngati zimenezi? Pambiri ya Malawi sinambe ndamvapo kuti munthu wina akudya munthu nzake. Takhala ndipompo pomwe tikhale tikukambirana nkhani imeneyi mkatikati mwa programu imeneyi. Tikulandireni nonse amene mumatitsatira kuchokera pa tsamba lathu la YouTube. Muli ndine Mulutswane Moja wa Bizo in the building. Lero ndi nzanga amene ndakhala naye apa tingofuna tikambirane nkhani ziwiri zitatu malingana ndi mmene dziko lino la Malawi likuyendera komanso mayiko ena otizungulira. Nkhani yoyamba imene nayo pano ndi nkhani yokhudzana ndi zimene zachitika kumulanje. Kumulanje kwachitika nkhani yodabwitsa kwambiri, nkhani yobweretsa siziya yopukusitsa mutu wopanda nyanga, kumeneko ndithu mzimayi wina waphedwa. Ndipo ataphedwa mzimayi suti nkhani yangothera pomwepo, waphedwa ndi kudulidwa mapisi. Mapisiwo ena anayikidwa mfriji, ena anadulidwa ndi kuyikidwa pampani. Ndipo magazi a mzimayi ameneyo anapezeka ali mpoto mkichini kuti munthu amene anaphayo amafuna achite mujatichitira tikapha mbuzi kaya nkhumba kauwende ndithu kufuna kuchita magazi a munthu. Mzanga amene ndakhala naye pano azipange kha introduce kuti ndi ndani, ndi amene ndili naye pano kuti tikhale tikugadabula naye nkhani zimenezi kuti zimenezi zoyenera kuchitika mdziko lathu lino, kodi zikupereka chithunzithunzi chotani ku dziko lino. Ase ndikulandire mu program imene timakamba nkhani zosiyanasiyana, timangoiti untold stories, nkhani zimene sizimakambidwa koma zimakhala kuti zachitika. Kumulanje monga ndafotokozera muja kuti kwachitika nkhani yodabwitsa, koma tisanafike kumeneko tangozipanga introduce kuti amene akutimva komanso kutionera pakadali pano adziwe kuti kodi program ino tikucheza ndi ndani kwenikweni. Ineyo ndi Thomas Phiri, mnyamata wa Panchewa pompa. Anyamata kuti mbewa simuganiza kabiri katatu kufuna kutafuna. Ndipo timathamangitsa chiro dumphira. Makudziwa dumphira. Angoni ndangoni neni. Sindinaone cha mutu bwana. Chilipo. Chabwino chifuna tikatengaso. Chabwino. Toyambirira nthokozese for yoti mwachiona cha mtengo wapatali kuti leroli ndikhale nawo mu program imene ya untold story. Ndimathawa anyamata ena anabwera kwetu pafati chezenanu kuti mabusiness anu munatana mawuri ya resistance zikena kwa leroli nanchamwaye kuti ndili nawo mu program imene ya untold stories. Ndaiva nkhani imene mwayikamba inuyo nkhani imene mutayilandira kwa nthawi yoyamba. Sitambe tamvapo inde kuphana kumachitika kompaka na kundula munthu mapisi kuyika pa mpani ngati mbewa uwende kupezeka mpoto magazi titero kupezeka mpoto kuti afuna adyedwe. Zimenezi zikutanthauzanji, zikupereka picture yanji ku dziko lathu lino? choyambirira mukhoza kuona unena kuti pambiri ya Malawi sinambe ndamvapo kuti munthu wina akudya munthu nzake, kapena kuti kuphedwa kwa mtundu lero kuti inali significant yanji iye amawalinga chani popanga zinthuzo. Chifukwa mwina akadangoti amupha ena timamva ngakhale sindaonepo kukula kwanga konsepo matimangomva ati munthu anaphedwa kuchotsedwa ziwalo zakuva. Koma kuphedwa mpaka na munthu kumuyika pampani kuchatichitira nyama kuti ufuna kuchepa moto nzodabwitsa, nzopatsanso mafunso kuti kodi konga yeyo amalinganji pa mchitidwe umene wao. So ndi zinthu zomvetsa chisoni chifukwa mukhoza iona story yo taonapo masamba mchezo angapo akuluakulu soena kuti odziwika bwino mdziko lino nkhaniyo ayilemba. Ayilemba ndi zinthu zomvetsa chisoni kuti chifukwa cheni chomwe anamphera munthu uyu kumpanga zimenezo ndi chani. Fati timamvanso kuti ena amapereka ndemanga yonena kuti mpaka na magazi anayika mpoto nkuyatsa moto mujachitira liwende kuti analokonzeka kuti azidya ndithu. Ndi suli kuti iyeyo chinachitika nchani kapena nzikhulupiriro nanga simasuku ano anthu kufuna olemera mwachangu lero umathamangira kugwira zinthu amathokuza zinthu zodabwitsa zoti ngakhale ulo makolo athu mbuyomo sadachitepo. Munthu ameneyu anagwidwa ndi anthu okwiya m'mudzimo.
anthu anamusakasaka chifukwa ndi zinthu kuti mudzimo kufunsa anthu awiri atatu kunena kuti ya mumbiri ya mudzi muno kumulanje kuno sinaonepo munthu ataphedwa mpaka anakundula mapisi ena kuyika pampani uwende kuyika mpoto ziwalo zina kuzika mfriji. Anthu ataona zimenezi anali okwiya komanso osakhulupirira. Anamusaka munthu ndikumgwira ndipo sadamuchedwetse anamunyamula ndikumpitisa pa nyumba pake pomwepo. Sindizoti atamupha motani koma zikumveka kuti anaphedwa komanso anaotchedwa. Sindizoti anaotchedwa ali moyo kapena anaotchedwa ali okufa. Tsono usadapirire ndimafuna ndinenenso nkhani yophana munthu akachimwa pachizungu timati mob justice. Anzathu anthambi ya chitetezo kapena kuti nthambi za polisi ndiye naotero amalimbikitsa nena zoti ngati munthu wagwidwa akupanga mchitidwe wolakwira malamulo anthu ndi udindo wathu timunyamule munthu uja tipite naye kwa anthu oyenerera kuti anthu aja akathe kugwira naye malamulo agwire ntchito yoyenerera. Chifukwa atu chimene chimachitika nchonena kuti lamulo likhozotsala m'manja mwanu kwa amene mwatsala muli moyo. Chifukwa uyoyo komanso tikunena kuti nkhani njochititsa chidwi 1 yomvetsa chisoni 2 yonthethemeretsa yodabwitsa manjira ina ndingali nkhani ije yodabwitsa tikanasira mabwalo ndi nthambi zinazo kuti zigwire ntchito yake yoyenera kuti mulandu wonga orelewo athane nawo bwanji kuti wina akatengerapo phunziro pa zimenezo sadzachitanso. Koma ngati munthu uja amupha nkumuotcha ndi chifukwa chomwe anapangira sitikuzidziwa fasa akafotokoza pa bwalo la milandu ndi kuti sitikudziwa china chilichonse zinthu zangoyendera ngati 50-50 zimenenso zipezeke kuti ena apezapo mavuto ngakhale izi zili chomwechi. So nkhani ngati imeneyonso zimene timalimbikitsidwa ngati nzika za dziko lino kuti nthawi ina yake titenge udindo koma mphamvu tisazitengere m'manja mwathu mphamvu za lamulo. Kunali kungombwandira akulu awa tapeza izi nawo apolisi amadziwa kuti achite mota. Tikutoletu ndithu nonse amene mukutionera pakadali pano ena mwina mangotipeza kumene ndi nzanga pa Thomas Kasiya ngoni weniweni yemwe akaona khoswe kapena mbewa satha kusiyanitsa zonse amangozika mpoto mchere nkuthira uchuluka bwino nkudya alibe nazo ntchito. Mudzi wamene achitira ngoni kusunga chikhalidwe. Tikukamba nkhani zosiyanasiyana pa mudzi pano makamaka nkhani imene achitika kumulanje yodabwitsa komanso yobweretsa sidziya. Munthu wina anaphedwa mzimayi ndipo ataphedwa anadudwa mapisi uwende kuyika mpoto minofu ina kuyika pampani ziboda zina azika mfriji. Timangofuna kuti ndi nzanga vitingogawana ziwiri zitatu wafotokozapo makamaka nkhani yonena kuti zimene wachita munthu amene ndi zinthu zosayenerera komanso zikumveka kuti anthu amudzi umenewu amupha munthu ameneyo kumuotcha. Nzanga iso ikapo comment unena kuti iyayi sitikufunika kuti titengere lamulo kumanja chifukwa chonena kuti timene kuti munthu titengere kubwalo la milandu kumene akazengedwe ndi anthu odziwa malamulo kuti tidziwe chifukwa chenicheni chimene munthuyu wachitira. Tikadziwa tikhozani kumatha kupewa bwino kuti okay ngati anthu akumachita izi chifukwa chazifukwa izi ife tizichita motere. Nzanga sitingamalize program ino tindi masegment awiri oti tithane nawo koma mkatikati mwa wiki imene inso kwachitika nkhani ina pamene taona president wa dziko la South Africa Ramaphosa anauluka ndithu kudya mtambo kupita ku dziko lija la United States of America. Tonse timadziwa kuti America ndi mzati wa dziko lonse lapansi. Kumeneko makapanga ndithu migwirizano iwiri itatu ya maiko komanso kukambirana ma dispute amene akuchitika pakati pa dziko la South Africa komanso mzika zina za chizungu. Ndikumva kuti kuli nkhani ya malo kumeneko imene yamanga nthenje ndipo dziko la America linanena kuti sitisekerera nkhani zimenezi chifukwa choti azungu ake akuvutika. Koma atapita kumeneko kunalika ngati kuti kunalika ambushi chonchi chifukwa Ramaphosa samayembekeza kuti angakakumane ndi zimene wakumana nazo kumeneko anakakumana ndi media team yokhuyana bwino ya ku America kumeneko mafunso ogangalama kumabe amaoneka kuti anakonzeka muwiri mutatu. Iweyo scenario imeneyo yoti Ramaphosa kupita ku America kukachita malonda awiri atatu pamene anthu ena amadandi dziko la America kuti limabweretsa chisokonezo pa dziko lapansi. Iweyo ukuziona motani nkhani ngati zimenezi? Nkhani ngati imeneyi tikhoza kuyika limodzi ngati politics. Tikanena kuti politics ni chani ndale ndiyo tikhoza kuyinena kuti ndi international politics kapena kuti ndale za maiko. Chifukwa mukati muonetsetse dziko la South Africa ngati mudapitako tidachita mwa trainer nkukapondako ngati ku Cape Town, Eastern Cape ndi madera ena kulazungu ambiri oti alibe kuti akhoza lowera leroli. Chifukwa chani nthawi imene
kumachitika za chitsamunda chani anthu aja adakhazikika kuti nkwawo komwe adachokera sakudziwa so lero ndi lero akapezeka onena kuti kamba uthamangitsa urani tipeleke chitsanzo kumalawi tili nda amalawi ena amtundu wachimwenye uranabwera kalikale kwambiri tili nda amalawi ena amtundu wachizungu kumene tikapita kunsanje kuja umakapeza ndithu mwana mchina oti China weni ozamanga bridge ma 19 chakuti chanchu ozatheka bwanji amene acha sitingathamangitse they have nowhere to go so ndimona ngati kuti issue yayambirira dziko la South Africa limene likhale basi ndi anthu akambirane chifukwa ngati zambo umafika ku America wina umaitanidwa wina umarere zimene zija zimakhala ngati kuti mambano ma threat tsopano kuti basi kwamba kubwera ma sanctions kuti atipesa maidi athu ma ujeni ma jani mpaka na ma jani zoonetsa kwakhoma kanemayo mpaka na momonesa kuti taonani zimene mukuyankhula mdziko lanu muone izi mwakuti so zimene zije zimambobweretsa mpungwepungwe ndi pakati apo pakhalabe kampungwepungwe kale ka dziko la South Africa ndi America okay dziko lina lililonse limene likhale ndi malamulo amene amayendetsera dziko koma ife ngati dziko pachuma timadalirabe zinthu zambiri zochokera mathandizo ena osiyana-siyana maiko ako example kuyimitsidwa kwa zinthu zina ngati za usage zija anthu ambiri akusafala ali paulova wazaona apeza ntchito kubamako sizikukhudza izo zawo za boma kuzolongosola bwino mmene zinalili chani koma ife tingoyang'ana kuti kodi anthu amene amasamala banja lawo chifukwa cha izi ndangati kuchimiza kuti zinthu zina zimapezekabe kuti tikupanga survive chifukwa chimodzimodzi ino ndine tikhoza kunyamuka lero tipita ku United Arab Emirates tikagwira ntchito we are there just because of our people kuti anthu athu amene tasiya kunoku they have to succeed akwena kuti apange eni akhale ndi moyo osathawathawa osavutavuta mu moyo wabwino so ngati izi zikuchitika ndi kuti zipezeka kuti anthu ena ku South to azungu akachoka kupita anthu ena akende kuti asowa ntchito ena asowa zambiri lero abale athu sorife kuno Malawi ena abwerako to so zinali zinthu jezongokhala basi ndikuzikambirana ndikuona unena zokuti kodi izizi azikhale motani zili ngati mmene zikuchitikira even ndaleza ku Malawi panopo of course kuli batani koma pakati pa tinaona mashati ndi matayi anthu akukokerana mashati kupana ndi zinthu jazoneza kuti inu mukhoza kukhala kutsatira chipani china ine ndikhoza kukhala kutsatira chipani china tikumenyana kenako inu ndine timayimira kaya ma MP kandi chani kupita ku parliament uja tukamwena tili limodzi ovutika ndikukhala anthu amasapota anya ndikumatukwanana unoku ndikumamenyana mochana manyumba kuchitana zinthu zosakhala bwino zimakhala zinthu zochititsa manyazi chifukwa anthu amene amavutika ndi anthu amene kunyumba kwawo makolo ana amadalira ndani iwo so kali ngati zimenezo ndi zinthu zovuta and zikungofunika kuti dziko la America ndi South apeze njira zoona kuti kodi mavuto awo athitsa bwanji tikutero ndithu timene kuti tipite segment ina imene ili ya entertainment koma chifukwa cha nthawi sitifikako ndikunyadirani ndimakunyadirani ndzakhala ndikunyadilani nonse amene mumatitsatira kuchokera pa tsamba lathu la YouTube tapanga ni subscribe muikeso comment musimo osewala upanga like chifukwa zimenezo zimatithandiza kuti tizitha kumapangapanga zimene timapanga pano kuti inu ndi ife tonse tiziyendera limodzi munali ndine yemwe uja mulutsi wanu Webizo in the building kufikiranso kanthawi kena pamene ndizachezenso ndi munthu wina nkhani zina zosiyana-siyana zimene zikuchitika mdziko muno komanso maiko ena ngodya zonse zinayi za dziko lino ndingoti mwakuma nonse zikomo.